Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, witamy Was w magicznym miejscu. Jeszcze nie zdradzamy, gdzie jesteśmy, ale naprawdę czuć tu historię i siarkę. Zaczynamy. Kochani, nikt nie wie więcej o tym miejscu niż nasz dzisiejszy przewodnik. Witamy serdecznie. Od czego zaczniemy? Witam serdecznie, kochani. Zacznijmy od tego, że tu nie czuć siarką, tylko masą łebkową. Siarka to jest w piekle, kochani. Natomiast jesteście w jedynej zachowanej na świecie fabryce zapałek w tej branży. Ona powstała w 1881 roku. Tu się, kochani, zlewa wszystko. I historia, i patriotyzm, bo to przecież powstaje wtedy, kiedy państwa polskiego nie ma, ale naród trwa, mówi po polsku, to się wszystko rozwija. To jest położone przy kolei warszawsko-wiedeńskiej. Słuchajcie, 1846, można było już na kofi jechać do Wiednia. Ogień nie gaśnie w każdym Ogień razie. nie gaśnie, kochani. A najważniejsze to, co Pan powiedział, ogień. Słuchajcie, kiedy zaczął się człowiek rozwijać, cywilizacja kiedy zaczęła rozwijać? Wtedy, kiedy człowiek opanował ogień. Przestał się bać zwierząt, wylazł z jaskini, wyprostował się i stanął na księżycu, moi drodzy. Ale bez zapałek tego by nie było. Bez zapałek tego by nie było. Także 138 lat nieprzerwanej działalności jesteście w częstochowskiej fabryce zapałek, która również pełni tak zwaną funkcję muzealną Żywego Muzeum Techniki. Szeroki, ona wszędzie jest. Zawsze pięknie uśmiechnięta, w serca skrada się. Jak już kogoś raz dopadnie, spać nie da, nie o nie. Możesz bronić się bezradnie, nie odpuści, tak to jest. Miłość najważniejsza w świecie jest. Z nią w sercu dobrze jest żyć. Nasza miłość pokona wszystko. Nadzieję i radość nam da. Amore, amore, jak długi czas. Amore wciąż leci przez świat. Amore, amore, rozgrzewa nas. To miłość w sercach nam gra. Amore wciąż leci przez świat. To miłość w sercach nam gra. Czasem chodzę nakręcony, wszystko wkurza mnie. Ona skrada się cichutko i uśmiecha się. I rozpędza czarne chmury, wciąż przywraca myśli blask. Kieruje nas dobrą drogą i wskazuje lepszy świat. Miłość najważniejsza w świecie jest. Z nią w sercu dobrze jest żyć. Nasza miłość pokona wszystko. Nadzieję i radość nam da. Amore, amore, jak długi czas. Amore wciąż leci przez świat. Amore, amore, rozgrzewa nas. To miłość w sercach nam gra. Amore wciąż leci przez świat. To miłość w sercach nam gra. Kocham cię. I love you. Je t'aime. Je lubię dich. Ti amo. Te quiero. Amore, amore, jak długi czas. Amore wciąż leci przez świat. Amore, amore, rozgrzewa nas. To miłość w sercach nam gra. Amore, amore, jak długi czas. Amore wciąż leci przez świat. Amore, amore, rozgrzewa nas. To miłość w sercach nam gra.
Proszę powiedzieć, skąd w ogóle wziął się pomysł, żeby fabryka zapałek powstała właśnie tutaj? Proszę pani, wziął się z ekonomii i z historii. Tak jak wspomniałem, to był zabór rosyjski. Pierwsza rewolucja przemysłowa kończy się na Śląsku, ta era pary, ale produkty pojawiają się na zachodniej rubieży Wszechrosji, czyli w Częstochowie, bo to jest początek zaboru. Co robi car? Chroni rynek, czyli wydaje ukaz, w którym wprowadza podatek od wwozu. Dzisiaj to się nazywa cło. Tak. Oj tak. I to cło powoduje, że tereny przygraniczne stają się niezwykle atrakcyjne inwestycyjnie. Panowie z Wrocławia, którzy dostarczają surowce do manufaktur w Częstochowie, wykorzystują okazję, mają pieniądze w skarpecie, wyjmują, budują fabrykę. Ty nie masz nic, ja nie mam nic. Bo cło staje się dodatkową marżą, czyli, kochani, ekonomia. Po prostu się zdarzyło, taki plan miał dla nas świat. Od razu czułem, że to miłość i serce mi dało znak. Tym byłaś tak wtedy daleka, ale jednak bliska już. Wierzyłem, że tu na mnie czekasz, że to dla mnie dziś jesteś tu. Tylko ty znasz serce moje, które chcę dla ciebie bić. Wszystkie jego niepokoje, wszystkie niespełnione sny. Tylko ty znasz moje serce, które kocha mocno tak. Chcę ci dać miłości więcej, tylko czasem już nie wie jak. Jesteś moją tajemnicą, czar jej wciąż zniewala mnie. Pragnieniem mym i obietnicą, która spełnia się jak sen. Iść mógłbym na koniec świata, by ci gwiazdkę z nieba dać. Do ciebie co wieczór chcę wracać, pragnę budzić się z tobą co dnia. Tylko ty znasz serce moje, które chcę dla ciebie bić. Wszystkie jego niepokoje, wszystkie niespełnione sny. Tylko ty znasz moje serce, które kocha mocno tak. Chcę ci dać miłości więcej, tylko czasem już nie wie jak. Ja zawsze się zastanawiałem, będąc dzieckiem, kto struga te zapałki, kto je dzieli. Tutaj, kochani, to struga maszyna. A w ogóle zapałki to jest bardzo ciekawa branża, bo to się produkuje z drzewa topolowego i osikowego, czyli topolowate, bym powiedział. Rośnie bardzo szybko. Mój gajowy mówi, że to jest chwaszcz leśny, gdzie się posika, tam rośnie osika. To bardzo ładne. Moi drodzy, z dużej kłody 15-metrowej można zrobić około 4000 pudełek zapałek. Kochani, zobaczcie, tu macie takie klocki, to są wyżynki. Czyli tak, przyjeżdża z lasu, korę się zdejmuje, tnie się wyżynki, zapina się do łuszczarki,
Klocek się obraca, nóż robi łuszczkę, kochani. Czy Widzicie, to musi być jest suche drzewo, czy... mokre. Mokre. Proszę pana, Świeże. mokre z lasu, świeże. A dlaczego to pola osika? Dlatego, że ono nie wymaga żadnej obróbki termicznej. Gdyby to był dąb, trzeba by najpierw parować, kochani, rozmiękczyć i tak dalej, i tak dalej. I to jest, kochani, półfabrykat, z którego robi się również, moi drodzy, łubianki na owoce, truskawki, jak No kupujecie. tak, no w tym. tak, To jest ta tak. sama baza. To się przenosi na tą sieczkarnię, tam jest zestaw nożyków poprzecznych z różnych gelatynowych i ta stara maszyna z 1926 roku tnie tylko 5 milionów patyczków zapałek, moi Tylko drodzy. 5 milionów. To jest Na godzinę. Na godzinę. Tamta druga maksymalną wydajność ma 20 milionów, ale jechała na pół gwizdka, czyli 10 milionów. Nad lustrem wody zagubiona miłość szuka się. Jest, czy jej nie ma, z drugiej strony widzieć siebie chce. Do źródła uczuć jego serca zajrzeć musi znów. Tak mało czasu do stracenia, kocham szczerze mu. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni, ratujmy iskry blask. Rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Płaszczem nadziei otulona, smutna miłość ta. Wśród chłodnej nocy zagubiona w swym zwątpieniu trwa. W odbiciu wody z drugiej strony znowu widzi się. Miłość prawdziwa przezwycięży wszystko to, co złe. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni, ratujmy iskrę blask. Rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Szczęśliwa biegnę ścieżką marzeń ku jasności dnia. Serce dla serca drogowskazem tam, gdzie ty, tam ja. Choć wątpliwości czasem tyle, trudny dla nas czas. Łapiemy chwilę jak motyle, piękna miłość nas. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni, ratujmy iskry blask. Rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności
szlagierowe walentynki. 9 lutego Poznań. Centrum Kongresowo-Dydaktyczne Uniwersytetu Medycznego. Te patyczki, tam pod ścianą jest taki podajnik. One sobie jadą dalej tym podajnikiem. I teraz odpowiedzcie mi na proste pytanie. Na co musi być odporny patyk, z którego zrobiona jest zapałka? Na wilgoć. Tyż, ale i na ogień. No. Przepisy pożarowe mówią, że po zdmuchnięciu płomienia odpad wyrzucony nie może powodować pożaru. Czyli trzeba ten patyk zaimpregnować, uniepalnić. Jest to mokra impregnacja fosforanem jednoamonowym. Kochani, potem jest suszenie w suszarni do 7% wilgotności, następnie polerowanie, co by był gładziutki, paluszków nie kaleczył i na końcu na sitach grubościowo-długościowych odsiewany jest patyk niewymiarowy. Za cienki, za gruby, za krótki, za długi odpada, a ten właściwy rurami podawany jest do tych maszyn, które mamy z tyłu. To są automaty zapałczane. Za górami, za lasami, za dolinami pobili się dwaj górale ci wagami. Hej górole, nie bita się, mo góralka dwa warkowce podzieli ta się. Hej górole, nie bita się, mo góralka dwa warkowce podzieli ta się. Za lasami, za dolinami pobili się dwaj górale ci wagami. Hej górole, nie bita się, mo góralka dwoje łoców podzieli ta się. Hej górole, nie bita się, mo góralka dwoje łoców podzieli ta się. Za lasami, za dolinami pobili się dwaj górale ci wagami. Hej górole, nie bita się, mo góralka wielkie serce podzieli ta się. Hej górole, nie bita się, mo góralka wielkie serce podzieli ta się. Koncerty Teresy Werner. 13 lutego Ostrów Wielkopolski. Kino Komeda. 15 lutego Turek. Miejski Dom Kultury. 16 lutego Oborniki. Obornicki Ośrodek Kultury. 28 lutego Golub Dobrzyń. Dom Kultury. 29 lutego Nowe Miasto Lubawskie. Miejskie Centrum Kultury. 1 marca Chełmno. Kino Rondo. 6 marca Mosina. Mosiński Ośrodek Kultury. 8 marca Dobrzyca. Gminne Centrum Kultury. 14 marca Kolbuszowa. Miejski Dom Kultury. 15 marca Połaniec. Centrum Kultury i Sztuki. Impregnat powoduje to, że ta zapałka staje się bezpieczna. Oczywiście wszystko zależy od stopnia zaimpregnowania.
To wszystko jest reżim technologiczny. Jeżeli będzie pani miała zapałkę z Częstochowy, to ja gwarantuję, że ona będzie bezpieczna. Ale ja nie wiem, skąd pani będzie miała zapałkę. Może z Bombaju? Na razie masz zapałkę z koniny, właściwie to zapałę. Tak, tak. Bo ja mam na nazwisko Zapała. Tak. Tak, no po części ja na drugie też. No więc... Ale słuchajcie, to jest Zapała. Tak. Kałamarz. Bo ja mam nazwisko Kałamarz. RZ na końcu. Bardzo ładnie. Wszystko się zgadza. RZ na końcu. Ja się przyjrzałem trochę tym maszynom i widzę, że one są nasmarowane. Czy na dzień dzisiejszy one mogłyby odpalić? Tak, te maszyny pracowały do 26 lutego 2010 roku i przerwana została produkcja w związku z wpisem fabryki do rejestru zabytków. Badania, które zostały zrobione przez różne gremia naukowe, między innymi Polską Akademię Nauk, potwierdzają autentyczność i unikatowy charakter fabryki w świecie. To jest, moi drodzy, jedyna zachowana linia produkcyjna w tej branży. Historyczna, zabytkowa i sprawna technicznie. Gdy miłość odnajduje swoje serce i zamieszka w najgorętszym miejscu jego, oczy błyszczą jak brylanty najpiękniejsze, usta pragną pocałunku gorącego. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Za oknami chłodna noc próbuje zasnąć, ja w płomieniach namiętności się ogrzewam. W twych ramionach żadna iskra nie chce zgasnąć. Gdy całujesz, to unoszę się do nieba. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Zapach kwiatów blaskiem oczu rozkwitamy, promień słońca w szczere złoto nas ubiera. Pije nektar pocałunków uzbierany, całuj jeszcze, niechaj mocy swej nabiera. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. A płytą dzisiejszego odcinka jest szlagierowe duety. Miałem cię nie pocałować, przepraszam.
Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. A dzisiaj Śląska Karuzela gości w częstochowskiej fabryce zapałek. Tak zwanym Żywe Muzeum Techniki, kochani. Jesteśmy na etapie, że mamy patyczek i co się dzieje dalej? Mamy patyczek, który jest półproduktem, już oddzielony jest patyk niewymiarowy i teraz ten patyczek pneumatycznie, rurami podawany jest do tych maszyn, które są za nami z tyłu. To są automaty zapałczane, czyli maszyny, które robią główkę zapałki. Słuchajcie, żeby zrobić główkę zapałki, trzeba mieć taką małą politechnikę. To jest 12 metrów długości, 30 ton wagi, sama mechanika, nie ma elektroniki, nie ma komputerów, nie ma, kochani, internetu, a to działa. Działa? Naprawdę? Tak, to działa. Te patyczki, słuchajcie, są wbijane do dziureczek. Skąd są dziureczki? Popatrzcie, tu są prowadnice, mamy 10 prowadnic. W tych prowadnicach w środku mamy płaskowniki, jest ich 1600, a w każdym jest 810 dziurek. I teraz słuchajcie, dziureczka ma tylko 2 mm, jest fazowana w stożek, a patyczek ma 2,2 mm, czyli musimy go wcisnąć. I tam właśnie na początku jest nabicie tak zwane, czyli patyczek jest wbity do tych dziureczek, tworzy się transporter, zjeżdża na dół, słuchajcie, a tu mamy taki termometr i mamy wannę, ale nie z wodą, tylko z parafiną. Parafina jest rozgrzana do 140 stopni Celsjusza, 2/3 długości patyczka przechodzi przez tą parafinę. Temperatura powoduje, że patyk jest przesycony. Jak zrobimy główkę, ona się utwardzi, wyschnie, zapalimy ją, to płomień na patyk przenosi ta parafina. To, co trzymamy w paluszkach, tam nie ma parafiny, tam jest impregnat, który wycofuje płomień, zapałka gaśnie, nie parząc naszych palców. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, do cię kocha. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie kocha. Tak szybko minął rok, znów jestem w USA, lotnisko Greenpoint Bok, Andrzeju wódkę lej. Dobrze, Sławomir, żeś ty chłopie znowu tu. Widziałem klip twój, mi normalnie brakło tchu. Słuchaj, bo sprawę mam, łukniwo walnę wprost. Chcę mieć Małgosię tu, jaki to byłby koszt ogarnąć taki klip, ty radę dałeś. Ej kuźma, ty naprawdę z nią się całowałeś. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie kocha. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie. Samochód super jest, tu blisko jest LA. Kontakty wszędzie mam, Sławomir powiedz jeju. Zbyszka sausage, bardziej mi roszurek je. Mam tłusty biznesplan, zobaczysz uda się. Zaplecie social jest prawie jak w TVN. Kamerę super mam, jak kamerować wiem. Na pewno tu jej się poprawi byt, gdy skameruje remake On Together Street. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie kocha. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie. Andrzej to twardy gość, jak mam odmówić mu, gdy dolar siłę ma, złotówka idzie w dół, ten tandem świetnie brzmi, to będzie hicior lata. Andrzej Żabiniecki, Socha, Małgorzata. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie kocha. Socha, Małgosia Socha, ty nawet nie wiesz, jak cię Andrzej kocha. Socha, Małgosia Socha, bilet kupiony masz już, w locie. Sławomir, czy ty dawałeś mój numer telefonu jakiemuś Andrzejowi?
Główka powstaje tam, widzicie, tam jest taka płyta, po drugiej stronie jest lejek, tam się wlewa tą masę łebkową. Słuchajcie, to jest najważniejsza część w tej produkcji. Masa łebkowa to jest to, co powoduje, że zapałka albo się pali, albo się nie pali, moi drodzy. A ta zapałka, słuchajcie, paliła się bardzo dobrze, bo w 1936 roku opatentowano w Bydgoszczu, jak mówi klasyk, maszynki do krojenia zapałek na czworo. I każda ćwiartka się zapalała. A dzisiaj, proszę Państwa, jak jest? Zapałka na 4, a flaszka na raz. Dziś opowiem o Francesco, chłopcu, który mieszkał w mieście niedaleko stąd. Czarne oczy miał Francesco, czarne włosy, pogodną zawsze twarz i dla każdego zawsze miał uśmiechów 100, uśmiechów 100. Niebo do nas dziś uśmiecha się każdego dnia Francesco i maluje piękną tęczę nam po deszczowym dniu. Francesco, kowalem swego losu jesteś sam, dobrze to wiesz i gdy tylko bardzo tego chcesz, dosięgnąć możesz gwiazd. Każdy w mieście znał Francesco, chłopca, który serca wzruszał i otwierał je. Taki właśnie był Francesco. Kochał ludzi, kochał życie, kochał świat i nie narzekał, ale cieszył się z każdego dnia, z każdego dnia. Niebo do nas dziś uśmiecha się każdego dnia Francesco i maluje piękną tęczę nam po deszczowym dniu. Francesco, kowalem swego losu jesteś sam, dobrze to wiesz i gdy tylko bardzo tego chcesz, dosięgnąć możesz gwiazd. Niebo do nas dziś uśmiecha się każdego dnia Francesco i maluje piękną tęczę nam po deszczowym dniu. Francesco, kowalem swego losu jesteś sam, dobrze to wiesz i gdy tylko bardzo tego chcesz, dosięgnąć możesz gwiazd. Koncerty Teresy Werner i Gorana Karana. 21 lutego Bydgoszcz, Kinoteatr Adria. 22 lutego Piła, Aula Państwowej Uczelni Stanisława Staszica. 23 lutego Świebodzin, Świebodziński Dom Kultury.
Patyk wpada tutaj do tego zbiornika, tu jest układany mechanicznie, zobaczcie, tak wygląda ułożony patyk, wygląda jak decha. Pięknie. Schodzi na dół tutaj do tych rowków, widzicie, tu są Tak. rowki, a w środku są grzebienie stalowe, które wpychają ten patyk do dziureczek. Tak jak wspomniałem, dziureczka ma 2 mm, patyk ma 2,2 mm, on jest tutaj wbity. W tym miejscu maszyna, proszę Państwa, pracuje z dokładnością do 1/10 mm. Wow. Tworzy się transporter, patyczek zjeżdża na dół, tutaj mamy nagrzewnicę ogrzewaną parą, patyk jest podgrzewany, jedzie sobie dalej i tam mamy wannę z parafiną. Dobra, to kochani. idziemy? O. Kiedyś miałem piękny sen, nagle zobaczyłem Cię. Stałaś przy mnie słodka tak, byłaś jak cudny kwiat. Kiedyś odnalazłem Cię, nie wierzyłem w szczęście swe. Dziś jak anioł z moich snów, jesteś tu przy mnie znów. Dzisiaj patrzę w oczy Twe, dzisiaj Ciebie tylko chcę. Dzisiaj jesteś szczęściem mym, gdy mam Ciebie już nie pragnę nic. Dzisiaj patrzę w oczy Twe, dzisiaj Ciebie tylko chcę. Dzisiaj jesteś szczęściem mym, gdy mam Ciebie już nie pragnę nic. Tak szybko mija czas, wiem, że nic nie zmieni w nas. Gdy za rękę trzymasz mnie, z Tobą być zawsze chcę. Jesteś dla mnie bliska tak, chciałbym dać Ci cały świat. Z Tobą życie jest jak sen, nie chcę już budzić się. Dzisiaj patrzę w oczy Twe, dzisiaj Ciebie tylko chcę. Dzisiaj jesteś szczęściem mym, gdy mam Ciebie już nie pragnę nic. Dzisiaj patrzę w oczy Twe, dzisiaj Ciebie tylko chcę. Dzisiaj jesteś szczęściem mym, gdy mam Ciebie już nie pragnę nic. Gdy mam Ciebie już nie pragnę, już nie pragnę nic. Koncerty Teresy Werner. 20 marca Krosno, Regionalne Centrum Kultur Pogranicza. 21 marca Łańcut, Miejski Dom Kultury. 22 marca Nowy Sącz, Aula Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. 27 marca Barcin, Miejski Dom Kultury. 29 marca Dama Sławek, Gminny Ośrodek Kultury. 18 kwietnia Żywiec, Miejskie Centrum Kultury. 25 kwietnia Sandomierz, Dom Katolicki. 26 kwietnia Kraśnik, Centrum Kultury i Promocji.
16 maja Piotrków Trybunalski, Miejski Ośrodek Kultury. Tutaj mamy wannę z parafiną. Widzicie? O, to jest wanna z parafiną. Po drugiej stronie jest pompka, która tą parafinę pompuje. I teraz zobaczcie, tu jest taki docisk, 2/3 długości patyczka przechodzi przez parafinę, która ma 130 stopni Celsjusza. Temperatura powoduje, że patyk jest przesycony tą parafiną. Jedzie sobie dalej, kochani. I teraz zobaczcie, macie płytę, ruchomą płytę. Tu macie sterowanie, po tamtej stronie też są krzywki. To jest sterowanie mechaniczne. Płyta podnosi się do góry, z lejka leje się masa na tą płytę, jest rozprowadzana. Ta masa, słuchajcie, wygląda tak jak ciasto naleśnikowe, tylko nie jadalne, moi drodzy. I płyta podnosi się do góry, patyczki zanurzają się w tej masie, przejeżdżają ten krótki odcinek i w tym czasie formuje się łebek zapałki. Słuchajcie, w tym miejscu powstaje za jednym zamoczeniem tylko 5000 łebków. Kolor łebka zależy od barwnika, który dodajemy do tej masy. Może być różny? Robimy tylko 40 kolorów, proszę pani. Och, tylko 40. Na całej maszynie w ciągu 1 godziny, bo one się utwardzają, jeżdżą sobie tymi piętrami, tam mamy nawiew ciepłego powietrza, dosuszanie, kochani. Na tej maszynie w ciągu 1 godziny powstaje 1 450 000 zapałek. Zjeżdżają ostatnim piętrem, są wybijane do kaset stalowych, ręcznie wyrównywane, przekładane na kasety aluminiowe, przewożone do następnej hali, gdzie będą pakowane do pudełeczek. Czyli, moi drodzy, mamy drugi etap, mamy zapałkę. Teraz musimy ją zapakować do pudełeczek. Okej, to idziemy. Oczy Twe, oczy Twe, oczy Twe znów uwiodą mnie. Wspominać będę magiczny czas, pierwsze spotkanie oczu Twych blask. Iskrą miłości w me serce wpadł, wypełnił mój samotny świat. Iskrą miłości w me serce wpadł, wypełnił mój samotny świat. Dzisiaj westchnienie, zwyczajny gest, na horyzoncie już inna jest. Serce w rozterce na warcie trwa, czy będziesz z nią, czy będę ja? Serce w rozterce na warcie trwa, czy będziesz z nią, czy będę ja? Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Te czarne oczy, szmaragdy dwa, już nie te same, zwątpienie trwa. Dla niej spojrzenie, wpadłeś w jej sieć, nie masz już nic, co chciałeś mieć. Dla niej spojrzenie, wpadłeś w jej sieć, nie masz już nic, co chciałeś mieć. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Serce wysyła przestrogi list, nieliczna więcej niż miałeś dziś. Chciałeś odzyskać stracony czas, pamiętaj, los połączył nas. Chciałeś odzyskać stracony czas, pamiętaj, los połączył nas. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą mnie. Hej, oczy Twe, oczy czarne, niebierne, oczy Twe znów uwiodą
Ja mam nadzieję, że teraz wasze myślenie w tym momencie, kiedy podpalacie ten płomyk, na przykład na kuchence gazowej, zupełnie się zmieniło. My też będziemy sobie szanować zapałki, będziemy się nimi cieszyć, póki ciągle z nami są. A my widzimy się już w niedzielę o 15 za tydzień. Do zobaczenia.